Yanımda olmanı o kadar çok özledim ki. Ben de senin yanında uyanmayı o kadar çok istedim ki. Ben her zaman senin yanındayım. Senden asla vazgeçemem. Seni çok seviyorum. Sürekli baskı ve zorlu koşullara rağmen Alya ve Cihan birbirlerine olan güvenlerini kaybetmezler ve tek bir kişi gibi davranmaya devam ederler. Dış koşulların veya zorunlu mesafenin aralarındaki bağı yok edemeyeceğinin farkındadırlar. Bu nedenle dışarıdan dayatılan kurallara uymuş gibi görünseler bile, ilişkilerini sürdürmeyi bırakmazlar, sadece dış etkilerden uzak, kendileri olabilecekleri kapalı bir alana taşırlar. Evde veya dairede, kamusal alanda kaçınmak zorunda kaldıkları yakınlığı kendilerine tanırlar. Cihan gece gizlice gelmek anlamına gelse bile, yakınlaşma fırsatı bulur. Buluşmaları onlara duygusal destek sağlar ve kendi kararlarına olan güvenlerini korumalarına yardımcı olur. Bu arka plana karşı, Boran durumu etkilemeye, şüphe ekmeye çalışmaktan vazgeçmez. Meryem konusunu bir baskı aracı olarak kullanarak, Cihan'ın geçmişe dair duygularının kaybolmadığını Aliye'yi ikna etmeye çalışır. Ancak bu sefer sözleri amacına ulaşmaz. Alya artık bu tür provokasyonlara duygusal olarak tepki vermez, çünkü Cihan'a olan güveni sözlere değil, eylemlerine dayanmaktadır. Cihan da Meryem'e yardım etmeye devam eder, ancak artık bunu Alya'dan hiçbir şey saklamadan, açıkça yapar. Güveni korumak ve en ufak bir yanlış anlaşılmaya bile izin vermemek onun için önemlidir. Zamanla Alya bu durumdaki tüm vurguları kendisi yapmaya ve Meryem ile şahsen konuşmaya karar verir. Ortak geçmişlerini bildiğini ve Meryem'in neler yaşadığının farkında olduğunu açıkça belirtir. Ancak aynı zamanda mevcut gerçekliği de net bir şekilde ortaya koyar. Bu sınırın net olması ve ihlal edilmemesi onun için önemlidir. Cihan'ın ilişkisinin geçmişte kaldığını ve şimdiki ve geleceğinin onunla bağlantılı olduğunu vurgular. Aynı zamanda yardım ihtiyacını inkar etmez ve engellemez, ancak bu desteğin net sınırları olduğunu ve kişisel duyguları ilgilendirmediğini açıkça belirtir. Sürekli gerginliğin arka planında, Alya durumunda değişiklikler hissetmeye başlar, bu da başlangıçta ciddi şüpheler uyandırmaz. Halsizliği mide bulantısını ve genel yorgunluğu biriken strese ve çevresinde olup biten olaylara bağlar. Cihan da bu değişikliklere dikkat çekiyor ve endişelenmeye başlıyor. Ancak Alya onu bunun sadece aşırı çalışma ve endişenin bir sonucu olduğuna ikna ediyor. Zamanla belirtiler tekrarlıyor ve daha belirgin hale geliyor. Bu yüzden artık onları tamamen görmezden gelemiyor. Yavaş yavaş, sebebin tamamen farklı olabileceği varsayımına kapılıyor. Olası bir hamilelik düşüncesi, duruma karşı tutumunu yeniden gözden geçirmesine neden oluyor ve kontrolü ertelememeye karar veriyor. Net bir cevap almak ve belirsizlikten kurtulmak için şüphelerini doğrulayan bir test yaptırıyor. Sonuç onu şaşırtıyor. İçten içe Cihan'la bir çocuk sahibi olmak istemesine rağmen böyle bir gelişmeye hazır değildi. O anda haberin kendisinden değil, içinde bulunduğu koşullardan daha çok korkuyor. Birçok sorun, sürekli baskı ve tehlikeler, onu sevinçten ziyade, gelecekteki çocuk ve tüm aile için olası riskler hakkında düşünmeye itiyor. Bundan sonra davranışları değişiyor ve Cihan bir şey sakladığını hemen fark ediyor. Cihan Alya'nın yalnızlığı ve içsel gerginliğinden endişe duyar ve bunu görmezden gelmemeye karar vererek doğrudan neler olup bittiğini öğrenmeye çalışır. Alya gerçeği saklamanın bir anlamı olmadığını düşünerek ona karşı dürüst olmaya karar verir. Hamile olduğunu söyler ve bu haberle ilgili korkularını hemen paylaşır. Cihan'ın tepkisi duygusal ve samimi olur. Onun için bu bir sevinç sebebi olur, çünkü bunu birlikte yaşamlarında önemli bir adım olarak görür. Aynı zamanda Alya'nın durumunu görmezden gelmez ve endişesinin sadece hamilelikten değil, çocuğun güvenliğini etkileyebilecek tehditlerden kaynaklandığını anlar. Sevinci, sorumluluk ve onu koruma isteğiyle birleşir. Durum hakkında açık bir şekilde konuşurlar, duygularını ve şüphelerini gizlemezler. Bu konuşma sırasında Cihan,
ilişkilerini sağlamlaştırmaları ve gelecek için daha istikrarlı bir temel oluşturmaları gerektiği sonucuna varır. Evlilikte bir çözüm görür ve bu da hayatlarını düzene sokma yolunda bir adım olabilir. Ancak Alya böyle bir kararın risklerini hemen değerlendirir. Bora'nın şartları nedeniyle dikkatsiz bir adımın Deniz'in kaybına yol açabileceğini anlar. Bu onun için kabul edilemezdir. Bu nedenle velayet durumu çözülene kadar buna razı olamaz. Onun tutumu duygusal şüphelerden değil, oğlunu kaybetme korkusundan kaynaklanmaktadır. Cihan Alya'nın argümanlarını kabul eder ve baskı yapmaya çalışmaz. Artık dikkatli ve düşünceli davranmanın gerekli olduğunu anlar. Bu yüzden durumdan çıkış yolu bulma sorumluluğunu üstlenir ve bunun üzerinde çalıştığını açıkça belirtir. Yakın gelecekte koşulları değiştirebileceğine ve artık başkalarının şartlarına uyum sağlamak zorunda kalmayacaklarına, ayrıca ana sorunu çözecek somut bir planı olduğuna inanmaktadır. Bu durumda Cihan ve Alya arasındaki ilişkinin, ana rolün duygusal dürtüler değil, güven, açıklık ve ortak sorumluluk olduğu bilinçli bir ortaklık düzeyine doğru ilerlediği açıkça görülmektedir. Artık sadece dış baskıya tepki vermiyorlar, aksine koordineli bir şekilde hareket etmeyi öğrenmişler ve koşullar onları gerçek niyetlerini gizlemeye zorlasa bile birliklerini koruyorlar. Dışarıdan koşullara boyun eğme kararları, ancak gerçekte birlikte olmaya devam etmeleri, stratejik düşünebildiklerini ve başkalarının hayatlarını belirlemesine izin vermediklerini göstermektedir. Meryem ile olan durum artık ciddi bir çatışma kaynağı olmaktan çıkıp, aralarındaki güvenin bir sınavına dönüşüyor. Alya artık provokasyonlara boyun eğmiyor ve Cihan'a güvenmeyi seçiyor, bu da Cihan'ın davranışlarına dayanıyor. Cihan da buna karşılık, şüpheye yer bırakmadan, bilinçli ve açık bir şekilde hareket ederek aralarındaki bağı güçlendiriyor. Bu tür durumları gizli bir kızgınlık veya manipülasyon olmadan doğrudan çözebilme yetenekleri, ilişkilerinin daha olgunlaştığını ve dış etkilere karşı daha dirençli hale geldiğini gösteriyor. Hamilelik haberi sadece Alya ve Cihan'ın duygusal durumunu değil, aynı zamanda geleceğe bakış açılarını da değiştiriyor. Daha fazla sorumluluk ekliyor ve sadece kendi duygularını değil, çocukların güvenliğini de göz önünde bulundurarak daha dikkatli davranmalarını zorunlu kılıyor.